Tapi sudilah, kiranya sobat mancing dan pemirsa sekalian untuk sekedar mendoakan dan mendukung channel saya. Ya mungkin kalau yang belum subscribe silahkan subscribe. Yang sudah subscribe saya ucapkan terima kasih banyak. Semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah SWT dan senantiasa diberikan kesehatan serta rezeki yang melimpah. Amin ya rabbal alamin.